bruxismo básicamente es el apretar o rechinar los dientes. Esto no lo podemos a veces hacer consciente, muchas veces es mientras dormimos. Analizar las señales de esto, que son fracturas en los dientes o abfracciones, que son una especie de cuña entre la encía y el diente, que es una erosión del esmalte por este tipo de fuerza aplicada. En Smile and Face Center tenemos la solución para el apretamiento o rechinamiento de los dientes, que nosotros llamamos bruxismo. Puedes usar una guarda oclusal o tenemos más opciones para arreglar este problema.